Wel, llyfr datguddiad ar bennod gyntaf, i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bôr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli'r arglwydd nawr gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw, fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Wel, ein darlleniad ni yn awr yw Efengyl Mathew, pennod 20 ac adnod 1 at 16. Mathew 20, adnod 1 at 16, y gweithwyr yn y wynllan. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ, aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wynllan. Cytunodd â'r gweithwyr am dal o 1 darn arian, neu denariws y dydd, ac anfonodd hwy i'w wynllan. Aeth allan eilwaith tua 9 o'r gloch y bore, a gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad. Dywedodd wrthynt hwythau, ewch chi hefyd i'r wynllan, ac fe dalaf i chi beth bynnag fydd yn deg. Ac aethant yno. Yna, fe aeth allan eto, tua chanol dydd, a thuarthio'r gloch y prynhawn, a gwneud fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, aeth allan, a dod o hyd i eraill yn sefyll yno, ac meddai wrthynt, pam yr ydych yn sefyll yma drwy'r dydd yn segur? Am na chyflogodd neb ni oedd ei hateb. Ewch chi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Gyda'r nos,
Dyma berchen y wynllan yn dweud wrth ei oruchwyliwr, galw'r gweithwyr a thal eu cyflog iddynt, gan ddechrau gyda rhai diwetha a dibennu gyda rhai cynta. Daeth y rhai a gyflogwyd tua 5 o'r gloch a derbynasant 1 darn arian yr un, denarios. A phan ddaeth y rhai a gyflogwyd gynta, tybiasant y caint fwy, ond 1 darn arian yr un a gawsant hwythau hefyd. Ac wedi ei cael, dechreuasant rwgnach yn erbyn y perchen tŷ, gan ddweud, dim ond 1 awr y gweithodd y rhai diwethaf yma, a gwneithos hwy yn gyfartal â ni, sydd wedi llafurio drwy'r dydd yn y gres tanbaid. Ond atebodd y meistr, gyfaill, meddai wrth un ohonynt, nid wyf yn gwneud cam â thi, o nid am 1 darn arian y cytunais da mi, cymer yr hyn sydd i ti a dos ymaith. Rwy'n dewis rhoi i'r olaf yma fel I tithau. O nid yw'n gyfreithlon I mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun? Neu ai cenfigen yw dy ymateb I'm heilioni? Felly bydd y rhai olaf yn flaenaf a rhai blaenaf yn olaf. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni weddio gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael dod eto heno at ein gilydd ac ymgasgu yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y cyfle I ddod, am y rhyddid I ddod, I geisio di, I addoli di arglwydd yma heno. Diolch bod gyda ni Dduw sydd yn deilwng o bob addoliad, o bob mawl ac o arglwydd ti sydd yn deilwng, y Duw mawr, y Jehova mawr, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Tydi sydd deilwng o llom can, fy nghrewr mawr am Duw. Oherwydd, ti yw ein crewr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, a thi yw ein gwaredwr a'n hachubwr ni hefyd, a neb arall. Ac felly, arglwydd, mae'n fraint I ni gael dod at ein gilydd, mae'n fraint I ni gael plygu ger dy fron di mewn addoliad, a chydnabod mai ti sydd yw. Cydnabod ein dyled I ti o arglwydd, cydnabod ein methiant ger dy fron fel pechaduriaid, cydnabod y ddaioni a dy ras rhyfeddol tuag ato ni yn efengil Iesu Grist, a rhoi diolch I ti. Rhoi clod I ti, rhoi gogoniant I ti, a rhoi ein hunain o'r newydd I ti hefyd ar dy wasanaeth. Felly, I ni'n gofyn nawr am ras I addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Helpa ni heno bod ein haddoliad ni yn real arglwydd. Unwaith eto ni'n gweddio bod ein meddwl arna ti, bod ein calonnau ni yn dyner tuag ata ti, a bod yr ewyllus yn barod hefyd I ymateb I ti arglwydd. Ac I ni yn gofyn am ras, I ni'n gofyn am help, yr ysbryd glân, fel bod ni yn addoli mewn gwirionedd heno. A diolch arglwydd wrth I ni droi ata ti, wrth I ni digeisio di, wrth I ni chwilio amdana ti, ac am neges fydd I di byth yn ein siomi ni. Wyt ti byth yn ein siomi ni pan ni'n troi ata ti? Wyt ti byth yn siomi y sawl sy'n disgwyl wrtho ti? Wyt ti mor barod dy fendithion arglwydd? Wyt ti mor barod gyda neges I ni, gyda gair I ni, gyda gaddewid I ni, gyda chalondid I ni? A falle gair o gerydd weithiau, ond gymaint i'n cysuro ni, a'n calonogi ni arglwydd. Ac felly heno hefyd, I ni'n gweddio byddwn ni yn barod I dderbyn dy air di. Ac I ni'n gofyn dy fendith wrth fwrdd y cymyn hefyd. Diolch am yr ordyn had yma, wyt ti wedi trefnu ar ein cyfer ni, wyt ti wedi rhoi darlun, wyt ti wedi rhoi gorchymyn I ni wneud hyn cof amdana ti.
Diolch am yr elfennau, y darlun syml y bara a'r gwyn, i wneud i ni i feddwl ac i gofio am gorff a gwaed ein prynwr bendigedig. Ac i ni gweddio bydd wedi gyda ni yn y cymyn arglwydd, ac y bydd y cofio yma yn foddio'n gras i ni hefyd, yn ein bywyd nawr, yn y byd fel dy bobl ac fel dy weision di. Arglwydd i ni yn gofyn i ti sancteiddio dy enw ac ogoneddu dy hun yn ein plith ni nawr, ac yn ein bywydau ni, ac unwaith eto yn ein heglwys ni, ac yn ein gwlad ni. Arglwydd i ni'n dymuno mae dy enw di sy'n mynd yn fawr yn ein plith ni. Nid ein henw ni yw arglwydd, ond dy enw di. O, arglwydd, gogonedda dy enw yn y dyddiau hyn, gogonedda enw dy fab, yr arglwydd Iesu. Helpa ni, arglwydd, i'w ogoneddu fe. Helpa ni bob amser i gyfeirio pobl ato fe. Helpa ni ei gymeradwyo fe gyda ein tystiolaeth ni. Ond hefyd, helpa ni ddod yn debyg iddo fe yn ein bywydau ni. Fel bod e'n cael ei ogoneddu gyda'n tebygrwydd ni iddo fe. Ac o arglwydd felly ni'n gofyn i ti'n sancteiddio ni. I ni'n gofyn deled y deyrnas o arglwydd. Yma yn ein gwlad ni ac yn ein byd ni. O arglwydd, diolch bod ti am gael meibion lawer yn dod i ogoniant. Diolch mai dyna dy gynllun di o Dduw ein tad. Ac i ni'n diolch bod ti o hyd yn galw pobl i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Gofyn i ti alw eto arglwydd. Galw trwy neges yr efengil. Galw yn bersonol, galw yn effeithiol arglwydd. Pobl yn y dyddiau hyn nawr. Bendithiau'n tystiolaeth ni arglwydd. Mae'n tystiolaeth ni'n ddigon gwan arglwydd. I ni'n wan wrth gwrs. Ond pan wyt ti'n galw, pan wyt ti'n siarad trwyddo fe arglwydd, mae'n bwerus iawn. Ac yn erthol ac yn ei gwaith goruwch naturiol. Achos bod pobl yn cael ei geni o'r newydd. Felly arglwydd galw eto yw ein gweddi ni. Deled y deyrnas a gwneler dy wyllus o arglwydd. Helpa ni fod yn rhai sydd yn aros yn dy gariad trwy gadw dy orchymynion. Helpa ni arglwydd sgrifenna nhw ar ein calon ni ac yn ddiogel ac yn ffrwythlon ynddo fe. Ac i ni'n gweddio deled dy deyrnas a gwneler dy wyllus hefyd yn ein bywydau ni, yng nghwrs ein bywyd ni arglwydd. Bod ti yn ein harwain ni yn ein bywydau a bod ni'n fodlon i ti arwain. Lle bynnag wyt ti'n arwain bod ni'n fodlon mynd arglwydd. Neu aros fel wyt ti'n dweud wrtho ni. Arglwydd ni'n gofyn i ti'n helpu ni i ddweud gyda'r arglwydd Iesu fel mae'n dysgu ni gwneler dy ewyllus. Nid fe ewyllus i, ond ewyllus di. Ac o arglwydd bendithia ni yn hynny. Ac o arglwydd diolch am fara beunyddiol eto. Diolch am dofal cyson droson ni arglwydd. Diolch yn fawr. Wyt ti'n drigarog, wyt ti'n dda, wyt ti'n rasol tuag ato ni. Cofiwn am y rhai sydd yn fyr o anghenion dyddiol arglwydd yn Gaza ac Israel a falle nawr yn India, Pakistan ac Ukraine a Rwsia arglwydd oherwydd rhyfel. Ac i ni'n gweddio bydd bwyd yn cyrraedd, i ni'n gwybod bod digon o fwyd i gael, ond bydd e'n cyrraedd nhw arglwydd. A bydden nhw'n cael eu cynnal, yn gweddio dros frodyr a chwiorydd eto yn yr ardaloedd hynny. Nertha nhw arglwydd, i fod yn halen a goleini, fel ni'n gofyn i ti nerthu ni yn ein hardal ni. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n cael eu herlyd eto, cynnal nhw hefyd, sydd heb y ryddid yma sydd gyda ni. O, arglwydd, diolch am eu esiampl nhw. Mae'n costio gymaint iddyn nhw i ddilyn yr arglwydd Iesu. Ond diolch am eu parodrwydd, diolch arglwydd am eu gwasanaeth mewn peryglon, mewn anawsterau mawr. A diolch bod ti gyda nhw ac bod ti'n ei defnyddio nhw wedyn i alw eraill hefyd. Arglwydd ni'n gofyn ti faddau ni, ein pechodau trwy waed Iesu Grist. Dyna'n hynny gobaith ni yw y gwaed a redodd ar y groes
oes i oes i'w gofio. O, arglwydd diolch, bod y gwaed y fab yn ein glanhau ni o bob pechod, trwy ffydd, trwy ni ymddiried ynddo fe. Diolch am yr oen, diolch am oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Diolch bod wedi mynd i'r lladdfa yn ein lle ni. Diolch bod wedi mynd o'i fodd, wedi cymryd fy mhechod i, am dyled i, o arglwydd, hwn am carodd i, ac a'i rhoes ei hun droso fi. O arglwydd, i ni'n diolch am y fath geidwad, ac i ni'n diolch mai yr un ceidwad nawr yw ein harglwydd ni. Yr un yw ein perchenog ni, yr un sy'n ein cyflogi ni fel petai yn ôl y ddameg sydd gyda ni heno. Yr un i ni'n ei wasanaethu, yr un sydd wedi'n caru ni, yr un sydd wedi'n prynu ni, yr un sydd wedi prynu ryddid i ni ar y groes. A diolch o arglwydd am y fraint o gael dod ato fe, diolch am y fraint o gael gweithio yn y wynllan hefyd, o gael gwneud gwaith yn heyrnas yr arglwydd Iesu Grist, i arglwydd mor hyfryd, mor fendigedig, mor ddisglair ac mor lan. O, diolch am y bugail da. Helpa ni arglwydd i beidio colli golwg arno fe yn y gwaith ac yn ein llafur ac yn y wynllan. Ac arglwydd ni'n gofyn i ti felly i'n cadw ni yn ystod yr wythnos yma eto, rhag temtasiynau arglwydd, plis, ein dymuniad, bod ti ddim yn ein harwen ni, a bod ti'n ein cadw ni rhag drwg, rhag yr un drwg, rhag pechod arglwydd, yn erth yr ysbryd ac yn yr arfogaeth ti'n rhoi i ni. Arglwydd, i ni eisiau bod yn ffyddlon i ti, helpa ni fod yn ddidrigaredd gyda pechod. Nertha ni arglwydd o ddydd i ddydd. Helpa ni i wybod beth yw galaru, rili galaru am ein pechodau. A diolch arglwydd am dy ras. Felly, derbyn ni arglwydd, ni cyflwyno'r gwaith eto i ti yn yr eglwys, bendithia bob elfen o'r gwaith, gogoniant i thenw, bendithia ni fel dy bobl yn yr eglwys hefyd, rhai sydd ddim yn dda ar hyn o bryd, rhai sy'n galaru, rhai sy'n wynebu triniaethau, bendithia nhw arglwydd, gwella nhw, yn enw Iesu Grist, cynnal nhw arglwydd, cadw nhw, ymgeledda nhw, a bendithia nhw, a gwna nhw'n fendith, hyd yn oed yn ei gwendid, gwna nhw'n fendith i eraill hefyd, fel wyt ti'n gallu wneud yn ein bywydau ni arglwydd. Ac felly derbyn ni gyda diolch, a derbyn y clod a'r gogoniant i gyd, mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, nawn ni droi at yr ail emyn am heno. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu yn marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes.
Wel, ni'n dod mlaen heno at un o ddamhegion eraill yr arglwydd Iesu, un arall, sef y gweithwyr yn y Wynllan. Gweithwyr yn y Wynllan, gawson ni yn y darlleniad Mathew 20, adnod 1 at 16. Mae'n ddarlun rhwydd eto, fel darluniau Iesu Grist. Ni'n gyfarwydd â phroblem gwaith a di-weithio. Ac dyna'r darlun sydd gyda ni, dyna'r pictiwr sydd gyda ni. A ni'n clywed amdano fe weithiau, peth ofnadw pan mae pobl yn cael ei gwneud yn ddi-waith, falle rhyw ffactri mawr yn cael. A llawer iawn, miloedd weithiau, yn colli bywoliaeth, a'r effaith mae'n cael ar ei teulu, wrth gwrs, yr effaith mae'n cael ar yr ardal wedyn, ar economi'r ardal. Wel, mae'n ddarlun cyfarwydd i ni. Na beth, mae'r arglwydd Iesu yn defnyddio darluniau rhwydd i gyfleu gwirioneddau mawr i ni. A mae'n wych, mae'n hyfryd fel mae'n gallu wneud hynny o'n diwedd. Felly, mae'n defnyddio darlun o gyflogi person i sôn am deyrnas nefoedd. A mae gyda fe bwrpas, wrth gwrs, i'r ddameg yma fel pob dameg arall. Mae yna neges yma. A'r neges yn dod reit ar y diwedd, bydd llawer o'r rhai cyntaf yn olaf, a'r olaf yn gyntaf. Bydd y drefen i ni'n meddwl sydd wedi digwydd fan hyn yn cael ei droi rownd. Ac wrth gwrs, y neges yw, peidiwch â bod ymhlith y cyntaf sy'n dod yn ola. Dyna neges y ddameg. Newn ni edrych ar y cyd-destun yn gyntaf ac wedyn ar 3 phwynt. So, y cyd-destun, beth oedd yn dod cyn hwn, oedd y dyn ifanc cyfoethog. Os chi'n cofio'r hanes bach yna, ac mae e'n troi nôl o ddilyn yr arglwydd Iesu oherwydd ei feddiannau lawer. Mae'n gyfoethog iawn yn ariannol nawr, mae'n gyfoethog. A mae'r arglwydd Iesu yn dweud, mor anodd yw hi i'r cyfoethog i fynd i mewn i deyrnas Dduw. Cyfoethog o ran arian, cyfoethog o ran pethau eraill, bod ni'n meddwl bod ffordd dyn ni i dalu. Na'r pwynt, achos dyna agwedd y gŵr ifanc, beth allai wneud, beth dwi'n mynd i wneud, beth dwi'n goffod talu, beth dwi'n goffod cyfrannu i fynd i mewn i deyrnas nefoedd. Ac mae'n anodd i'r person cyfoethog sy'n meddwl, o mae gyda fi rhywbeth i dalu. Mae gyda fi, falle daw arian yw e, falle rhywbeth arall yw e. Mae gyda fi pethau i roi i gael mewn i'r deyrnas. Ond nid fel yna mae'n gweithio gyda teyrnas Dduw. Ac wedyn ni, mae Pedr, chi'n cofio, yn gofyn cwestiwn. A mae e'n gofyn cwestiwn, wel, beth amdano ni ta? Pan mae'r arglwydd yn dweud pa mor anodd yw hi i'r cyfoethog i fynd i'r deyrnas. A mae'n gweud fel hyn yn adnod 27, dyma ni, i ni wedi gadael popeth i dy ganlu ni. Beth i ni'n mynd i gael ta? A mae yn dechrau meddwl, chydig bach yn fasnachol i hunan, yn dweud. Wel, i ni wedi rhoi popeth lan nawr ta, i ni wedi bod yn gweithio am y 2 blynedd i ni gyda ti, i ni wedi ymroi, dy ddilyn di nawr, beth i ni'n mynd i gael? Beth i ni'n mynd i gael? A'r arglwydd Iesu yn ei ateb wrth gwrs, wel, fyddwch chi yn eistedd gyda fi ar ddeuddeg gorsedd. Fyddwch chi'n cael teyrnasu gyda fi pan fyddai'n dod i'r deyrnas, ac unrhyw un sydd wedi gadael rhywbeth ar ôl, pob un a dawodd 2, so y tŷ, neu frodyr, neu chwiorydd. Mae rhai, wrth gwrs, chi'n gwybod mewn gwledydd eraill, os maen nhw'n dod yn Gristion,
mae'r teulu'n dweud, ta, dwi ddim yn perthyn i ni ragor. Ac wedyn, mi gawn nhw deulu arall, meddwl Iesu Grist, teulu'r ffydd. Hynny yw, beth bynnag i ni wedi gadael ar ôl, beth bynnag i ni'n gorfod gadael ar ôl i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, chi meddwl bod mynd i'n gadael ni ar yn colled. Dyna beth mae'n gofyn i Pedr mewn ffordd. Dim o gwbl. Caiff dderbyn gan waith cymaint. Mae'n amhosibl i ni fod ar ein colled yng ngwaith teyrnas nefoedd. Mae'n amhosibl. Dyw byth yn mynd i fod yn eich dyled chi. God is no man's debtor. Bydd e byth, bydd yr arglwydd Iesu byth yn ein dyled ni. Ni sydd yn ei ddyled e. A sy'n ots beth nawn ni, sy'n ots beth fydd yn galluogi ni i wneud yn ei waith e, yn ei deyrnas e, byddwn ni dal yn ei ddyled e. A mae'n caru ni, ac am ein prynu ni, ac am roi waed droson ni ar groes Calfarian. Felly, mae rhaid i'r disgyblion i fod yn ofalus. Rhag cael ysbryd masnachol. Beth wy'n mynd i gael? Wi di roi hyn a hyn i mewn, beth wy'n mynd i gael mas te? Meddylfryd y byd yw hwnna, wrth gwrs. Meddylfryd masnach yw hwnna, ond dyw e ddim yn addas ar gyfer teyrnas nefoedd. Mae Duw yn rhoi i ni o'i ras. Mae popeth i ni'n cael o ras Duw. Popeth, o'r dechrau i'r diwedd. Mae popeth yn ras. Mae mor bwysig i ni gofio hynny. Nid bod ni'n haeddu dim, i ni'n haeddu digofaint Duw. I ni'n haeddu colled tragwyddol. I ni'n haeddu uffern. Ac wedyn, i ni'n cael ein derbyn. I ni'n cael ein croesawu. I ni'n cael rhan yn y deyrnas. I ni'n cael gwaith yn y deyrnas. A beth bynnag mae'n ein galluogi ni wneud, mae e o'i ras. Fe sy'n rhoi gras i ni i wneud unrhyw beth. O'i ras mae'n doni ni unrhyw beth yn dod. Ac felly ni bob amser yn ei ddyled ef. A mae popeth i ni'n cael yn bonus. Yn roedd rasol ganddo fe. Wel nawr te, beth am y ddameg i hunan? Y cytundeb, nage, wy'n trio cael 3 ect yma. Cytundeb, na ni, crefft a cyflog. Mae yn straen cael rhain, credwch i fi. Cytundeb, crefft a cyflog. So, y cytundeb ar y dechrau, gan y perchenog a'r gweithwyr, y gwaith, crefft, a wedyn diwedd y dydd maen nhw'n cael i cyflog. So, mae'n dod i gytundeb ar gweithiwr cyntaf. Mae'r gweithwyr cyntaf yn dechrau 6:00 y bore. Na'r awr gyntaf, chi'n gweld? 6:00. A maen nhw'n cytuno ar ddenariws. 1 darn arian, cyflog arferol, teg, labrwr neu soldiwr. Na fe, ceiniog y dydd, darn arian y dydd. Ac wedyn ni, mae rai eraill yn cael eu cyflogi ar 9:00, 12:00, 3:00, a rhai ola 5:00. So dim ond awr sy'n ar ôl pan maen nhw'n cael eu cyflogi. A maen nhw'n cael eu annog i galw i weithio, a mi gawn nhw beth sy'n 10, medda fe, yn adnod 4. Wel, dyma'r darlun felly. Mae perthyn i deyrnas nefoedd, a perthyn i Dduw, mae perthyn i'r arglwydd Iesu, ac yw deyrnas, fel cael gwaith gogoneddus i wneud. Cyn hynny, i ni fel rhywun segur, di-waith, sy'n sefyll yn y sgwâr, yn sefyllian fyna, a dim byd arbennig i wneud, dim pwrpas, jyst sefyll, cico'n sodle fel petai. Na chi ddarlun o fywyd rhywun sydd heb Iesu Grist. Yn sefyll o gwmpas, falle bod nhw'n brysur iawn, wrth gwrs, am gweud y gwir, ond yn ysbrydol nawr, maen nhw'n segur. Ond mae perthyn i deyrnas Dduw, chi'n cael eich galw nawr, a wedyn chi'n cael gwaith
yn y deyrnas fel petai. Ac mae'n rhoi nod a phwrpas arbennig i'n bywyd ni. Ac yn aml iawn yn y Testament Newydd, mae bywyd y Cristion yn cael ei alw'n alwad. Chi wedi cael galwad, galwedigaeth nefol, galwad gan Dduw. Yn galw ni ato fe ei hunan ac i'r gwaith sydd ganddo ar ein cyfer ni. Medde'r arglwydd wrth ei apostolion, ewch a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Mae pob Cristion yn ddisgybl, does dim gwahaniaeth. Mae pob Cristion yn cael ei alw i fod yn ddisgybl. Does dim dwy lefel i'r bywyd Cristnogol, dim ond un. Mae pob Cristion yn ddisgybl i Iesu Grist. Mae'n waredwr, mae'n arglwydd arno ni, pob un ohono ni. Ac beth yw nod a phwrpas ein bywyd ni felly heno, fel Cristion? Ond mae gyda ni nod. Ni wedi cael ein galw at Iesu Grist, ni wedi cael ein galw i fyw i'r arglwydd Iesu, i ddilyn yr arglwydd Iesu, i wasanaethu'r arglwydd Iesu, i waith ei deyrnas ef. Ac dyw e ddim yn waith pan ni'n dod sy'n gofyn am gymhwyster arbennig. Sy'n rhaid bod cymwysterau, a gweud y gwir, sgyda ni ddim cymwysterau i ddod. Mae'r alwad i ddod at Iesu Grist yn alwad i bechaduriaid i ddod. Dim cymhwyster, ond bod ni'n ymateb, bod ni'n ifuddhau i'r alwad i ddod. Dyna beth yw neges yr Efengil. Dewch at Iesu Grist, dewch fel i chi yn eich pechod, a wneith eich glanhau chi, wneith eich derbyn chi, wneith roi ei ysbryd glân arno chi, wneith roi bywyd tragwyddol. Dim cymhwyster o gwbl, dim ond ateb i'r alwad i ddod ato y fe. I ddiddod yw'r peth allweddol, i ddod at yr arglwydd ac i wasanaethu fe hefyd. A mae'n alwad mor rasol, chi'n gweld. Mae'n llawn gras. Mae eisiau pwysleisio hwnna, achos mae'n bwysig i ddeall y ddameg yma. Mae'r alwad yma yn llawn gras. Gallai'r arglwydd ddefnyddio angylion i wneud gwaith ei deyrnas. Ond mae'n defnyddio i bobl. Mae'n defnyddio rhai mae wedi galw, rhai sy'n dal yn bechaduriaid, rhai sy'n dal yn ddefaid iddo fe, digon ffôl weithiau, crwydro weithiau, fel na i ni, ond mae'n gweld yn dda i ddefnyddio rheini yng ngwaith ei deyrnas. Mae'n ei galw nhw ato fe, a wedyn mae'n ei defnyddio nhw yn y gwaith. Mae hwnna'n rhyfeddod. Ond mae wastad yn rhyfeddod bod ni'n gallu bod yn dystion, i ni gyd yn dystion i'r arglwydd Iesu, bod ni'n gallu bod yn halen ac yn oleuni yn ein cymdeithas ni, yn ein cylchoedd ni, yn ein gwaith ni, lle bynnag yr un ni. Ond mae'n alwad rasol. A'r alwad yw i ddod ato fe, a'r cytundeb yw cymod gyda Duw, ni'n dod i heddwch gyda Duw, ni'n cael bywyd tragweddol. Ni'n cael bywyd tragweddol. O ddod at yr arglwydd Iesu. Mae'n galw ni ato fe i gael bywyd. I ni'n cael ein codi i fywyd newydd o berthynas gyda Duw. Lle ni'n clywed Duw nawr yn siarad â ni. Dyna beth sydd gyda ni nawr. I ni'n gwybod beth yw i glywed yr arglwydd yn siarad. A chi'n gwybod ond i chi, mae'n siarad â chi. Trwy yr ysrythyr, trwy bregaeth, darllen llyfr weithiau, mae'n siarad â chi. Mae'n dweud rhywbeth. Fel na chi wedi dod at Iesu Grist yn y lle cyntaf. Oedd e fel rhyw spotlight arno chi. Mae'n siarad â fi. Mae rhaid i fi wneud rhywbeth. Mae rhaid i fi dderbyn Iesu Grist. Mae wedi siarad. A dyna fe, bywyd tragweddol yw hwnna'n dechrau, bywyd o berthynas, bywyd o gariad, gyda Duw yn yr arglwydd Iesu, a bywyd o fod yn ffrwythlon wedyn ni iddo y fe. Ac
trwy gredu yn yr arglwydd Iesu, i ni'n cael ein derbyn wedyn fel gweithwyr yr un pryd. Fel disgyblion, fel gweithwyr, i ni ar y rôl gwaith y nef fel petai. Y work role. I ni arno fe yn syth. A mae gwaith am oes gyda ni. Na chi beth prin heddi? Job for life. A mae gyda ni, wrth ddod at Iesu Grist, yn heyrnas Dduw, mae gyda ni waith am weddill ein hoes ni. A mae, allan ni ddweud falle bod tair elfen i'r gwaith, addoli'r arglwydd, ceisio'r arglwydd, moli fe, plygu ger ei fron, gwrando arno fe, a'i wasanaethu fe wedyn ni yn ein bywydau, gwneud beth me moyn i ni wneud, byw fel me moyn i ni fyw, a bod yn dystion iddo fe. Ac mae yna bwrpas arbennig. I ni nawr, trwy ddod at Iesu Grist, i ni fel y darn arian yna. Chi'n cofio'r fenyw ar 10 darn arian. A oedd un ar goll, a mi ath i chwilio bobman i gael hwnna, y darn arian oedd ar goll. I beth oedd hi gael e? I beth oedd hi'n mynd i gael e te? Wel, i wario fe. I wario fe. A na chi ddarlun hyfryd o fywyd y Cristion. Mi o'n i ar goll, o'n i ar y llawr, yn y llwch fanna, a mae'r arglwydd wedi cynni cannwyll, wedi chwilio amdano ni, wedi cael gafel arno ni, i beth? I'n gwario ni. I'n gwario ni. A mae'r apostol Paul yn defnyddio'r pictiwr yna wrth sgrifennu at y Corinthiaid. Spend and be spent. Bo ni nawr ar gael i'r arglwydd i'n gwario ni, i'n niwsio ni, fel mae e'n gweld yn dda. A chi bwrpas i'n bywyd ni? Gallwn ni, gallu defnyddio ni. Pictiwr, mae'n pictiwr yw e, ein gwario ni, fel mae e'n gweld yn dda. Ffordd arall o feddwl, mae pwrpas ein bywyd ni yw gogoneddu Duw, wrth gwrs. Chi'n cofio yr arglwydd Iesu ac mae'n ystyried gofyn a dyle fe osgoi y groes i gael ei waredu o'r awr hon. Chi'n cofio cyn mynd i'r groes? A mae'n dweud na. O dad, gogonedda dy enw di. A gyda fi bwrpas fan hyn. Gogoneddu enw Duw. Cyflawni cynllun Duw. A na chi bwrpas, na chi'r pwrpas ucha mewn bywyd, yw cyflawni cynllun Duw ar gyfer ein bywydau ni. Beth bynnag yw'r detail, ble bynnag i ni, beth bynnag fyddwn ni'n wneud, mae gyda ni bwrpas. Gogoneddu Duw. Sef gwneud ewyllus Duw, a dod yn debycach iddo fe. Achos i ni, fel wedi gweud yn ddiweddar, i ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. A felly mae yna bwrpas i'n bodolaeth ni, i gario tebygrwydd i Dduw. Chi'n gweld e? Image of God. Mae cario tebygrwydd i Dduw. Ni wedi colli fe yn ein pechod, ni wedi colli hwnna i gyd. A mae Iesu Grist yn dod â ni nôl. A mae'r arglwydd Iesu yn ein prynu ni, a mae e nawr yn gwasgu yno ni, yn raddol ei ddelw fe, y tebygrwydd iddo fe, nes bod ni yn dod un diwrnod i fod yn debyg iddo fe. Mae pwrpas dyn ni, yn ein bywyd, ym mhopeth i ni wneud, i fyw fel Iesu Grist, i fod yn fwy tebyg, ac felly i fod yn fendith, i fod yn ffrwythlon, i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, mhopeth i ni'n gwneud. Ac felly, y gwaith yw dod yn fwy sanctaidd. I ni yn y gwaith y wynllan, yn gyntaf, i ni ddod yn fwy sanctaidd felly, i ni gael ein newid, chos i ni wedi dod at Iesu Grist mwyn dod yn debyg i Iesu Grist. A mae yna waith i wneud. Mae yna waith i ni wneud gydag yn ein bywyd ni, ein traws ffurfio ni. I ni'n edrych arno fe, i ni'n syllu ar Iesu mwyn ein cael ein traws ffurfio, i'w ddelw, transformed.
yn fwy tebyg iddo fe. Mae yna waith i wneud yn dos e. A mae'r gwaith yn mynd i fy mlaen tan y diwedd, y gwaith yma. Ac yn Colosiaid 3, enghraifft, mae Paul yn siarad â Cristnogion Colosau sydd wedi dod yn Cristnogion am hynny fel etholedigion Duw. Chi'n blant Duw nawr, chi'n bobl special Duw yn Iesu Grist. Chi wedi credu yn Iesu Grist. Chi'n sanctaidd ac yn annwyl, gwisgwch amdanoch y natur newydd sydd yng Nghrist. Tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder, amynedd, goddefwch eich gilydd, goddefgarwch, maddeuwch eich gilydd, os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chi, gwnewch hithau. Tros yr rhain i gyd gwisgwch gariad, sy'n rhwymun perffeithrwydd. Dyna fe, mae yna waith yn y deyrnas, wrth i ni ddilyn Iesu Grist yn ein bywyd bob dydd, wrth i ni gerdded trwy'n bywyd gyda Iesu Grist, mae yna waith i ddod yn fwy tebyg iddo fe. Lle bynnag i ni, lle bynnag i ni nawr, lle bynnag i ni wedi cael ein gosod nawr, mae'r gwaith yna ar ein cyfer ni. Sym llawer o waniaeth ble i ni, sym llawer o waniaeth beth i ni wneud ar hyn o bryd, neu le fyddwn ni blwyddyn nesaf. Dyma'r gwaith mawr sy'n mynd ymlaen yn ein bywydau ni. I ni'n gallu defnyddio ein doniau. O'i ras, mae wedi rhoi doniau i ni. Allwn ni ddefnyddio rheina yn ein gwaith bob dydd, wrth gwrs, i wasanaethu eraill. Ac wedyn yn yr eglwys, beth bynnag yw nhw, bod ni'n dod â nhw i wasanaethu ein gilydd, gwasanaethu y meistr yn ein cartre, yn yr ysgol, yn y brifysgol, yn y gwaith, neu os i ni heb waith, neu yn ein bywyd hamdden. Mae gyda ni bwrpas, chi'n gweld? Addoli, gwasanaethu, tystiolaethu. Ac beth sydd yn allweddol? Wel, mae'n gweddi ni yn allweddol. Mae'n bywyd o weddi yn allweddol yn y bywyd Cristnogon. Chi'n gwybod, wedi gweud o'r blaen, oedd gan Gristnogion am ganrifoedd ddim y luxury o ddarllen y Beibl bob dydd. Ni'n gallu anghofio hynny. Nes bod y Beibl yn dod mewn print ac yn iaith y bobl, am ganrifoedd oedd credinwyr, oedd ddim y luxury yma o estyn y Beibl, neu estyn y ffôn o'ch poce fel i ni'n neud nawr, darllen gair Duw, oedd e ddim i gael. Ond oedd gyda nhw gweddiau. Wrth gwrs, o'n nhw'n clywed y gair, o'n nhw'n cael ei dysgu'r gair yn yr eglwys, wrth gwrs. Ac oedd gymaint mwy yn dibynnu ar eu cof nhw, gymaint mwy yn dibynnu faint o'n nhw'n troi yn eu meddwl nhw. Ond oedd gyda nhw gweddiau, chi'n gweld? Bob dydd, trwy'r dydd, fel yr arglwydd Iesu, oedd gyda nhw gweddiau. A mae rhaid ni fod yn ofalus fel Cristnogion, i gadw'r balans bob amser. Odi, mae darllen y gair yn arbennig, mae'n gymaint o fraint sydd gyda ni. Ond mae'n gweddiau ni hefyd yn bwysig. Ein cymundeb ni gyda ein harglwydd, ein cymundeb ni gyda'n tad. Chi'n gweld mywyd yr arglwydd Iesu yn allweddol i'w fywyd. Ac, wel, odi'r balans na gyda ni. Balans o'n gweddiau ni yn ogystal â elfennau eraill yn ein bywyd ni. Ac i ni ymnenu'n cymdeithas wedyn gyda'r arglwydd, cael cymdeithas a'n gilydd wrth gwrs, ac mae gyda ni'n gwaith bob dydd, ein dyletswydd, a mae gyda ni ein tystiolaeth. Mae'r cyfan mwyn bod yn oliadau ac yn halen yn y byd, mae hwnna'n rhan o bwrpas yr arglwydd bod yn ein gadael ni yma. Nid yr eiliad i ni'n dod yn Gristion, i ni'n mynd i'r nefoedd, ni'n cael ein gadael yma. Mae Iesu Grist yn dweud, paid o'i cymryd nhw, mae'n gweddio i ti gymryd nhw allan o'r byd. Na, mae nhw yn y byd. Ond i cadw nhw rhag y drwg. I fod yn wahanol yn y byd. I fod yn sanctaidd, i fod yn halen, i fod yn oleuni. So 1 Pedr 2,
12, bydded eich ymarweddiad ymhlith y cenhedloedd yn y byd nawr, mor amlwg o dda, nes iddynt hwy lle maent yn awr yn eich sarchau fel drwy gweithredwyr, o gyneddu Duw yn nidd ei ymweliad ar gyfrif yr hynna welant o'ch gweithredoedd da chi. Felly, mi ddylen ni fyw mewn ffordd sydd mor dda, hynny yw, yn ôl canllawiau yr arglwydd nawr, bod ein bywyd ni yn llawn o weithredoedd da, a Duw wedi paratoi ar ein cyfer ni, fel diolch i Iesu Grist. Nid yn unig bod pobl yn gallu pwynto bys ato ni, ond bod nhw hyd yn oed yn gorfod cydnabod realiti Duw. Ac yn arbennig yn y dydd y bydd yn ymweld â ni. Nawr te, dyna ein gwaith ni, chi'n gweld. Byw ein bywyd yn y byd i ogoneddu Duw. A'i blesio fe, a'i wasanaethu fe. Mewn ffordd fydd pobl ddim yn gallu gweud dim byd yn erbyn. Ddim yn gallu dweud dim byd. Dim ond yn cydnabod daioni Duw a realiti y Duw. Ac wrth gwrs, ni'n gwneud hynny gyda help yr Ysbryd Glân, gyda help Duw trwy ei ras, gan bod yn barod i roi ateb am y gobaith sydd yno ni. Nawr, mae rhai'n cael ei galw am 6, wedyn 9, wedyn, beth wedes i, 12, 3 a 5. Beth mae hwnna'n feddwl? Wel, wrth gwrs, gallech chi, mae rhai'n cymryd mewn 2 ffordd. Gallwch chi feddwl am hanes yr eglwys, so yr apostolion oedd y cynta, a wedyn i ni yn hwyrach o lawer yn dod mewn i'r deyrnas. Mewn hanes, 2000 o flynyddoedd bron, yn hwyrach i ni di dod mewn. Ond sim gwaniaeth. Yr un yw'r wobr, yr un yw y rhodd rasol Duw, yr un yw'r gwaith. Ond, allwch chi hefyd feddwl amdano fe, pryd i ni'n dod yn ein bywyd at Iesu Grist. Mae rhai yn cael y fraint o ddod yn ifanc i nabod Iesu Grist. Rhai mewn gwersyll falle, yn ifanc yn ei hoes. Rhai wedyn tua canol y dydd, wel, canol oed felly. A rhai 5 o'r gloch, dim ond awr i fynd, yn henach. Ond chi'n gweld pa mor dda yw y perchenog. Dwi ddim eisiau gweld y bobl mewn segur. Dwi ddim eisiau gweld I bywyd nhw'n wag ac yn ofer ac yn ddibwrpas. A mae'n dal I alw. Mae'n dal I alw iddyn nhw ddod I weithio yn y wynllan. A mae'n bwysig, mae rhain o'n ni newydd fod I gartre hyn oed. Mae'n bwysig. Mae'n 5 o'r gloch, lle bod hi'n anner o'r 5 ar rai, ond sim ots, mae eisiau galw nhw I ddod. Tra bod hi'n ddydd gras, mae eisiau galw'r plant bach, mae'n gynnar iawn yn ei hos nhw. Mae eisiau galw rai canol oed, mae eisiau galw pob oedran I ddod. Na'r perchenog I ddod I mewn i'r deyrnas ac I waith y deyrnas. Oedd Timotheus yn ifanc. Oedd y lleidr ar y groes ar y funud ola. Na chi'r gwahaniaeth yn dyma. Oedd Saul ymlaen tyma bach, ond gath e ras I gyflawni llawer yn y dyddiau gafodd o wasanaethu Iesu Grist ar y ddeiar. Wedyn, ni'n dod at y cyflogi, mae diwedd y dydd yn dod, darlun o ddydd y farn yw hwyr y dydd, hwyr yn hanes, wrth gwrs. Ac mae'r un wobr o fywyd tragwyddol I bob credadyn. Faint bynnag o oriau, mae wedi bod yng Nghrist. Yr un yw'r wobr, yr un yw'r cyflog fel petai cyflog, achos mae'r cyfan o ras. Nawr te, mae yna demtasiwn fan hyn, arglwydd Iesu'n ei nabod ni. Mae'n demtasiwn I Gristnogion hun, sydd wedi dal pwys a gres y dydd fel petai, I ystyried ei hunan yn uwch na'r rhai sydd wedi dod yn hwyrach. Mae'n amlwg bod e'n wir, achos dyma sy'n cael ei leisio gan y rhai sy'n cwyno.
So, rhaid dath y beth cynta yn y bore nawr, 6 o'r gloch, mae'n bod yn gweithio 12 awr. A mae'r lleill wedi bod yn gwneud awr. Dim ond awr maen nhw wedi gwneud. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n uwch, chi'n gweld. So, adnod 12 yw e. Dim ond 1 awr y gweithiodd y rhai diwethaf yma, a dyma chi, a gwneithos hwy yn gyfartal â ni. Ti di roi nhw ar yr un lefel â ni. A dyw na ddim yn iawn, i ni ddim ar yr un lefel. I ni'n uwch o lawer. Chos i ni di roi blynyddoedd mewn. Bydden ni'n gallu gweud heddi, falle, i ni di roi oriau mewn. Bydden nhw'n gweud, ynddo fe. A ti di wneud ni yn gyfartal sydd wedi llyfurio trwy'r dydd yn y gres tanbaid. Mae hwnna'n demtasiwn i ni, a mae hwnna'n anghywir. Mae hwnna'n bechod. I ni'n camddeall ffyrdd Duw, daioni Duw, i ni'n bychanu gras Duw, a'r fraint i ni'n cael. Y fraint ychwanegol i ni wedi cael, os i ni wedi bod yn Gristion yn gynt, o gyflawni mwy o wasanaeth, rhan fwy o'n bywyd ni, yn adnabod yr arglwydd Iesu ac yn ei wasu. Mae hwnna'n fraint ychwanegol. Mae hwnna'n fonedd fawr. A dim ond diolch sydd gyda ni. Achos o ras mae e i gyd. A mae'r arglwydd nawr te yn dangos y perchenog nawr, sydd yn cynrychioli Duw, wrth gwrs, ac mae e'n rhoi sioc iddyn nhw. Mae'n rhoi sioc i'r bobl yma, yn fwriadol. Mae'n gweud wrth y manager, reit, mae'n amser talu, mae'n amser setlo nawr te, a ti'n talu rai diwetha, ro arian i rai 5 o'r gloch gynta. Sioc, beth? O, wel na fe, mae'r lleill yn meddwl, sy'n ots, i ni'n mynd i gael ragor, wrth gwrs, i ni'n mynd i gael ragor. So maen nhw'n cael llai nawr, a fyddwn ni'n cael ragor. Ond wrth gwrs, y sioc cynta yw bod nhw'n cael eu talu gynta, yr ail sioc yw, mae pawb yn cael rhywun peth. Wedyn, mae yna gwyno am hynny. A mae yna 2 elfen o bechod fan hyn. Yn gyntaf, mae yna ysbryd masnachol. Yr ysbryd masnachol yma ynglyn â'r deyrnas. Achos mewn gwirionedd, pictiwr yw hwn, nid cyflog yw gwaith y deyrnas, nid cyflog yw bod yn Gristion, nid cael yn cyflogi, cymryd trigaredd arno ni mae'r arglwydd, fel bod ni ddim yn cico'n sodle ac yn byw bywyd hollol ofer ac yn golledig. Mae'n trigarog wrtho ni, mae'n galw ni ato fe, a mae'n rhoi gwaith i ni i'w wneud. Ac mae hwnna i gyd yn trigaredd ac yn ras. Allai ddim pwysleisio hwnna digon. I ni ddim yn talu nôl, dos arno fe ddim byd i ni. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hynny. Mae'n bwysig bod ni'n cofio beth yw'n dyled ni i Dduw, oherwydd ein pechod. Ni sy'n dyledwyr, ni oedd yn bankrupt, ni oedd dros yn pen a'n Cristia mewn dyled oherwydd ein pechod, a mae e wedi trigarhau. Mae wedi'n galw ni yn eiddo iddo fe, a mae'n rhoi gwaith i ni wneud. A mae hwnna'n fendith, a mae hwnna'n ras, a mae hwnna'n garedigrwydd mawr i berthyn i'r fath perchenog. Siwt berchenog yw ei weithio iddo fe? Wel, os ych chi wedi gadael rhywbeth ar ôl i ddod ato i, gewch chi ragor wrth ddod ato i. Na beth mae newydd dweud wrth Pedr. A pan ych chi wedi gorffen y gwaith, chi'n dod mewn gyda fi i'r tŷ. A byddwch chi'n eistedd gyda fi, a byddwch chi'n cyd-dyrnasu gyda fi. Byddwch chi'n cael nef newydd. Dyna'r perchenog sydd gyda ni. Mae'n gofalu amdano ni. Does dim colled o gwbl. Dyw e byth yn ein dyled ni. Ni ar ein ennill. Win. Yw bob sefyllfa yn ein perthynas ni a Iesu Grist. Ac wedyn, yn ail, mae yna fethiant i weld hawliau y perchenog i wneud fel mae e'n gweld yn dda.
pam mae'r rhain sydd wedi dod yn hwyrach yn cael yr un faint? Wel, fel yna mae wedi gweld yn dda. Mae wedi gweld yn dda, dim ots pryd yn ein bywyd, i ni'n dod at Iesu Grist, i ni'n cael dod ato fe, i ni'n cael maddeuant, i ni'n cael bywyd trygwyddon, a faint bynnag o amser sydd gyda ni, i ni'n cael ei wasanaethu fe. Ac eisiau bod yn fendith i eraill. Falle byddwn ni'n fendith i eraill mewn cartre hyn oed. Sim ots? Beth yw'r ots am hynny? Falle byddwn ni'n fendith i eraill mewn complex hyn oed. Falle byddwn ni'n fendith i rywun arall wrth i ni ddechrau ymddeol. Oes dim gwaniaeth. I ni'n cael ei nabod e. I ni'n cael bod yn eiddo iddo fe. Ac i ni'n cael bod yn rhan o waith ei deyrnas e. Mae popeth mae'n neud o ras. P'un bod ni'n dod yn Gristion yn ifanc, gras. P'un bod ni'n dod yn Gristion yn 30, 50, 70, gras. Popeth, gras, gras, gras. Braint, braint, braint. Ac wedyn y trydydd peth yw cenfigen peryglus. Maen nhw'n genfigennus am y perchenog yn tynnu sylw at hyn. Mae hawl dy fi wneud fel dwi'n dewis, a'i cenfigen yw dymateb di i ymheilioni. Wyt ti'n jealous? Wyt ti'n dechrau meddwl bydde fe'n well se ti wedi dod yn hwyrach te at Iesu Grist? Wyt ti'n dechrau meddwl bydde fe'n well se ti wedi dechrau gwaith am 5 o'r gloch yn lle am 9 o'r gloch y bore? Ai dyna beth wyt ti'n dweud? Wyt ti'n genfigennus nawr bod nhw wedi cael bywyd gwell cyn i ti ddod? Cyn iddyn nhw ddod a ti wedi bod... Mor ffôl bydde'n meddwl fanna. Cenfigennu wrth rai sydd wedi gwastraffu rhan o'i bywyd cyn dod at Iesu Grist. Dylen ni beth fod yn genfigennus o hynny, wrth gwrs. Dim o gwbl. Ni sydd wedi cael y breintiau, os ni wedi cael y fraint o ddod at yr arglwydd Iesu chydig yn gynt, ni sydd wedi ennill, ni sydd wedi cael y breintiau, ni sydd wedi cael ei ofal tynner, ei ddwylo, ei freichiau cadarn, ei arweiniad, ei fendithion, faint bynnag i ni wedi cael. Does dim lle i genfigen, ffôl a pheryglus. Wel, hyn o nawr te. Cwestiwn cyntaf, odyn ni'n perthyn i'r cwmni gwaith? Odyn ni yn y gwaith? Odyn hyn o ni ar y workrow? Odyn ni wedi dod at Iesu Grist? Mae'n galw ni ddod yn gyntaf ato fe, fel yn gwaredwr a'n harglwydd. Mae'n galw ni i ddod i'w waith e. Hebddo fe, mae'n bywyd ni yn segur, a di bwrpas a di amcan. Ond, fel ei bobl nawr te, mae gyda ni bwrpas. Ac fel Cristnogion, mae'n neges i ni, wrth gwrs, ydy ni yn canolbwyntio, os ffocws dyn ni, yn ein bywyd o ddydd i ddydd a'r waith yn ef. Ein bywyd fel Cristion, ein gweddiau, ein perthynas ar arglwydd, pa mor agos i ni ato fe, pa mor debyg i ni'n dod iddo fe, faint o fendith i ni i eraill, ody'r pethau mae'n ffocws i ni. Okay? Oedden ni yn y gwaith fel petai. Oedden ni yn canolbwyntio ar ein gwaith ni, y gwaith fel y Cristnogion. Oedden ni'n meddwl bod ni'n well nag eraill yn Eglwys Iesu Grist yn y deyrnas. Oedden ni'n meddwl, achos bod ni wedi gweithio'n hir, bod ni'n well na rhywun arall. Oedden ni'n cael ein temtio i fod yn genfigennus, bod nhw wedi dod yn hwyrach, a bod nhw wedi cael bywyd rwydd cyn hynny, a nawr maen nhw'n dod. Pidiwch â meddwl fanna. Pidiwch â meddwl fanna. Gadewch i ni ddiolch am bob eiliad i ni wedi cael o nabod Iesu Grist. Sy'n byd yn wath na bod hebddo fe. Sy'n byd yn wath. Dyw pobl sy'n ein teuluoedd ni, neu yn ein cymdogaeth ni, neu yn ein gwaith ni, heb Iesu Grist, dyn nhw'n well off. Yn wath off. Mae bywyd nhw'n driennus, mae'n cico i sodle yma nhw. Does dim pwrpas gyda nhw. Does dim dyfodol gyda nhw. Mae rhaid ni beidio byth a bod yn genfigennus o rywun sydd heb yr arglwydd Iesu. Gweddio dros nhw, ceisio tystiolaethu, pledio ar eu rhan nhw i ddod at Iesu Grist.
A falle bod chi wedi dod yn Gristion yn hŷn. Beth am y person sydd wedi dod yn hwyrach at Iesu Grist? Mae'n digwydd, wrth gwrs. Diolch i Dduw bod yn digwydd. Mae rhai yn cael ei bita nawr. Pam na ddes i'n gynt? Wedi colli mas. Fel yna maen nhw'n teimlo, chi'n gweld? Wedi colli mas ar y blynyddoedd cynnar falle, neu canol oed, neu beth bynnag. Ys di hwnna ddim gwerth nawr. Sy'n pwynt i chi feddwl fel yna. Mae diafol yn gallu iwso pethau fel yna i fynd â chi dead end ac i drobwll. Achos allwch chi wneud dim amdano fe. Beth allwch chi wneud yw gwneud y mwyaf o beth sydd gyda ni nawr. Wneud y mwyaf nawr. Dod a'n doniau nawr. Dod a'n hamser. Dod a'n beth bynnag i'r arglwydd nawr. Rhodio gyda fe. Gwneud yn fawr o beth sydd gyda ni ar ôl. Wrth gwrs, gawn ni byth yn siomi ganddo fe. Diolch iddo fe am ei air. Diolch am y fraint o gael bod yn eiddo iddo fe a cael bod yn ei waith e. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn nesaf. Nawr te, ni feddaf ar y ddeiar fawr, ni feddaf yn y ne, neb ag aberi yn annwyl im yn unig ond fe. Diolch Arglwydd am dy air, ond diolch yn fwy bod ti di'n galw ni i ddod ata ti, i ddod yn eiddo i ti. Ti bia ni nawr, ti yw ein perchenog ni, a bod ti'n rhoi gwaith i ni fel petai, pwrpas i ni, i fyw i dy ogoneddu, i fyw i dy ddilyn, i fyw i dy wasanaethu, i fyw i ddod yn fwy tebyg i ti, i fyw i fod yn dystion i ti, i fyw i ogoneddu Duw. Diolch Arglwydd. A ni'n gweld y cyfan o ras, achos ein dewis ni bydde waston bywyd. Ein dewis ni bydde mynd yn ffordd yn hunain, a cico'n sodlen. Diolch Arglwydd, am ein galw ni. Diolch am roi pwrpas i ni. Bendigedig fyddo dy enw. Amen.